Баппаҕай Ньургуйбаатыр Монголия бөҕөҕө кытта тустар, 95 киилэттэн үөһэ ыйааһыҥҥа, биир-бииргэ ахсааҥҥа монгол бөҕө хотон иһэр. Баппаҕай хотторуута суох иһэр, үһүс тустуута буолуохтаах. На ковре С победу одержал Виталий Шишигин, Саха-Якутия. Мүнүүтэ 15 хаалла. На ковер С приглашаются Василий Заровняев, Андрей Васильев, Монгол бөҕө Саха-Якутия. күөх муннуктан тустар. Биир-бииргэ ахсааҥҥа На ковер С Сабырыйан иһэр. готовится спортсменам категории группы А Вячеславу Стрекаловскому, Геннадию Прокопьеву. Подготовиться на ковер С. 39 секунда хаалла. Киһитэ модьу. Харысхан Баппаҕай бэйэтин кэмигэр Осетия государственнай университетыгар үөрэнэн Россия спордун маастара, Кавказ регионнарын түһүлгэтин призера. Маны тутууга хотторбот киһити. Халбарыйан эрэ киһиэхэ сөп. Манна сиистэппэт күүстээх. 10 секунда хаалла. Ол охтубата. Оҕунна дуо? Оҕунна диэтэ. Хапсыгыны кыайда Үөһээ Бүлүү хапсаҕайга Үс секунда хаалбыта кэннэ. Харысхан Баппаҕай. На ковре С победу одержал Андрей Васильев. На ковре Б победу одержал Харысхан Баппаҕай. Дьэ, кылбар кыйыы диэн бу буолла. Үс секунда На хаалбыта. ковер Б приглашаются.